Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi mơdah anai met wa ah kơ mơi ƀuh laih dơ̆ng hăng tơlơi mơ̆ng čar tač rơngiao. Ră ruai kơ prăp met kơ tơlơi met wa ayŏng adơi plơi pla ta hmâo nao mơdah pơ anih čar tač rơngiao. Yua dah lŏm ta kơ tơlơi ta ƀuh kơnơ̆ng tăk, dăng miet đa wa, đa ayŏng đa adơi ta ră anai lĕ, đa tơpul dih, nao tơpul dih, tơpul dih, nao tơpul dih. Anŭn mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan anai met wa. Mơi thâo klă abih bang bruă kơ tơlơi kơnơ̆ng tăk, tơlơi dleh dlan, kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn mơi dua yua hơget mơguah jơjanh, tlam jơjanh kơ mơi yơh dleh, ră ruai kơ tơlơi Yuan. Yua dah Yuan lĕ ñu ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi kiă kriê. Ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ ñu sem lăng abih bang bruă hơdră kơ pul ta mă bruă ră anai. Yua anŭn tơlơi pul anai lu ayŏng adơi ƀuôn lĕ, lăn plơi pla ta lĕ. Ră ruai pơ Mi ñu mơ̆, pơ Prăng Yuan mơ̆, pơ châu Phi Yuan, quốc hội Mi hmâo Yuan mơ̆ dŏ, hiư̆m pă ta ngă kiăng tơlơi dưi kơ ta. Yua anŭn tơlơi dưi kơ ta ayŏng adơi plơi pla ah, met wa, kơ tơlơi mơi hmâo mă anai lĕ, tơlơi pơhing anai lĕ mơi ƀuh. Ƀing hăng tơlơi mơdah. Yơh dleh ƀing đuaĭ tơpul, abih bang bruă. Ƀing ih anăm rŭng kơ bruă lĕ tơpul dih, ƀôdah tơpul dih ôh. Mrô sa, mơi ƀuh lĕ, mơi thâo klă, jih jang ih, ayŏng adơi plơi pla. Ta nao, kiăng djru kơ ană ƀuôn sang hmâo tơlơi rơngai sa luč. Yua anŭn Yuan hă anai lĕ, ñu ĕp nač mơtam, ñu kiăng pơkah phung pơčŏt tơpul. Ră anai, samơ̆ ta anăm lăng kơ ñu ôh. Anŭn tơlơi dưi ră anai, ƀu djơ̆ Yuan dưi yua kơ ñu dŏ pơ Prăng, ƀôdah Yuan dưi ñu dŏ pơ Mi, ƀôdah Yuan dưi ñu dŏ Quốc hội Liên Hợp Quốc ôh. Tơlơi dưi anai lĕ, hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi phiăn. Ta thâo Yuan lu, ƀu djơ̆ ta ƀu thâo ôh, ta thâo Yuan hmâo tơlơi hrăm. Ƀu djơ̆ ta ƀu thâo, ta thâo yơh. Samơ̆ ta thâo yơh ƀơi ñu tơlơi dưi kơ ñu. Ñu ƀu năng đơ ñu kơtang, ñu dŏ ƀơi anih quốc hội Mi kơtang. Ñu huĭ. Ñu rŭng. Kơnơ̆ng ñu thâo ih ngă, ñu thâo ih hiăp, samơ̆ ñu ngă ih. Ñu sơprai ih ƀu dưi ôh. Kơnơ̆ng ƀing Yuan dŏ lŏn čar tơpơngư ră dih đôč, ñu dưi ngă kơ ta. Pơ ƀing anŏ dŏ pơ rơngiao, ñu dưi ngă mơ̆, ñu ƀu dưi ngă. Yua hơget ñu ƀu dưi ngă lĕ. Ñu ƀu hmâo tơlơi găl ôh čih. Ƀing miet đa wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao anai anăm mơdah kơ tơlơi yơh dleh. Ră ruai kơ tơlơi soh sat kơ ƀing ñu. Yua tơlơi pơhiăp anai lĕ met wa ayŏng adơi ta pơdah anai lĕ yua dah abih bang bruă ta hmâo hơdră. Hmâo rup, hmâo anăn. Yua anŭn ta dưi pơdah met wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm, kơ mơi mơthưr anai lĕ anăp anai. Lơ 15 anai, ta ƀuh laih kơ mă bruă chính phủ Thái anai. Ñu phat kơđi tơdeh Y Quynh Ƀuôn Dăp. Yua kơ bruă dŏ abih kơ tơlơi rơgao hrơi blan răm čah, tơbiă čar rơngiao. Tơlơi anŭn yơh mơ̆ ta rŭng tơm rŭng, tơlơi anŭn lĕ kăng, tơlơi anŭn lĕ arăng pơdah anŭn lĕ jing bruă lĕ kiăng tơlơi phiăn arăng. Pơ kơnuk kơna Yuan cộng sản ñu lĕ mơnuih soh sat, mơnuih pơrat ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng yơh mơ̆ng luật quốc tế ñu ƀu găl ôh. Pơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, nao pơ anih quốc hội Mi, mơdah mă cơ hội anai yơh. Yuan ñu tơjuă. Yuan ñu kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn hră hmâo dŭm trang ayŏng adơi ah, plơi pla mơit kơ mơi, tơlơi yơh dleh, ƀing luật sư, ƀing tar ƀar mơnuih lŏn ala, kơ tơlơi tui kơsem kơ bruă lĕ ƀing arăng čar tač rơngiao anai lĕ phŏng tơlơi soh Yuan, yua biă mơ̆ng Yuan yơh tui mă ană ƀuôn sang Dega ta đuaĭ čih anih Thái Lan. Ih ƀuh mơ̆ng hlâo, ƀu djơ̆ sa čô tơdeh Y Quynh Ƀuôn Dăp anai ôh, lu ayŏng adơi ta ƀing tơpul Yuan ñu mă mơ̆, lĕ ƀing ayŏng adơi ta ñu či mă mơ̆. Samơ̆ ñu či mă lĕ ƀu găl hiư̆m pă ñu plư tơlơi prăk. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp mơi mơtă brơi abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀing dŏ anih čih Thái Lan anai. Hă anai lĕ ñu nao pơ sang anŏ gơ̆. Brơi sang anŏ gơ̆ ngă hră kĭ. Laih dơ̆ng ñu brơi ƀing ñu anăp anai ñu kiăng trŭn rai pơ Thái laih. Laih dơ̆ng kiăng glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn ană ƀuôn sang ană bơnai, đa amĭ ama, ană ayŏng adơi dŏ pơ čar Việt Nam dih tơlơi phiăn kơ kĭ kĭ yơh, yua dah tơ ƀu kĭ anŭn huĭ ñu ngă sat kơ gơ̆. Pơ ih ayŏng adơi met wa plơi pla, ih dŏ pơ čih Thái Lan, ƀôdah pơ Kur, Ƀôdah čar pă pă. Arăng kiăng ih lĕ bruă ih anŭn, ih anăm tui tơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, ƀing ih dŏ tlaih laih. Pơ đa amĭ, đa ama anai, đa ayŏng, đa adơi anai, đa mŏ ană anai. Dŏ Việt Nam năng tơlơi phiăn ñu kĭ, ñu tơdah ƀu kĭ lĕ. Ñu lĕ pô sang anŭn lĕ, bơnai anŭn lĕ, đŏng lua hrăm rơkơi ñu kiăng đuaĭ. Anŭn ñu kơ kĭ. Ih thâo mơ̆ ñu kĭ, ih kiăng pia kơ lĕ anŭn 30 triệu, ñu kiăng mă kơ lĕ mơ̆ng anai, sang anŏ ta kĭ, ñu brơi prăk 30 triệu. Tui ta ƀuh anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Jing prăk kơnuk kơna ta mĭ brơi, ñu lĕ. Găl mơ̆ ñu ngă anŭn ƀu găl tơlơi phiăn ôh. Yua dah mă mơ̆ng hrơi anai yơh, ta ƀuh anai lĕ arăng tai hrơi sui mông, kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang dŏ anih čih Thái Lan. Ƀu djơ̆ arăng rŏng ngă ôh, arăng pơlông lăng kơ pran jua ƀôn sang ta. Tơnap biă mă mơ̆, rŭng biă mă mơ̆, yua dah ta ƀôn sang Đêga ta anai lĕ dŏ anih čar arăng lĕ, Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ, nhiều thành phần. Thành phần đa kiăng kơ nao čar Mi. Thành phần đa lĕ kiăng kơ tơlơi mơak. Thành phần đa lĕ kiăng kơ yua mă tơlơi soh tơdruă ayŏng adơi ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ng arăng lông yơh. Arăng thâo. Anŭn arăng thâo pô hlơi dŏ kơjăp, pô hlơi dŏ gir, pô anŭn yơh arăng či pia đuaĭ. Yua anih anai lĕ, Thái Lan anai arăng ƀu brơi ôh mơnuih dŏ čih. Yua Thái anai lĕ ñu hmâo kĭ ôh luật 181 anŭn. 181 kơ luật anŭn ñu iâu tị nạn anŭn. Ñu hmâo kĭ ôh. Yua anŭn ƀuh ñu pia đuaĭ. Samơ̆ tơlơi pia đuaĭ anŭn ƀu djơ̆ ôh tui mă ñu pia đuaĭ mă mơ̆ng thŭn 2001 ayŏng adơi ƀôn sang anih čar Kur. Lăm sa čô đôč tơlơi anŭn pơhiăp ƀơi kơnuk kơna UN. Samơ̆ hmâo tơm pluh čô nao. Ñu ƀu djơ̆ tui anŭn tah ră anai. Anŭn ră anai ñu sàng lọc kỹ càng tăm yơh kơ tơlơi ƀing dŏ čih anih Thái Lan. Tui mơi thâo ƀuh. Lĕ đa ayŏng adơi plơi pla ta anai pơ Mi, tơ anai lĕ anăp anai lĕ ñu nao pơ anih Thụy Sĩ, ñu nao mơ̆. Tơm tơpul. Hrơi mơ̆ ka ƀu lĕ pơ ih, ih thâo lĕ, ta ñu lơ 15 anai, mă mơ̆ng lơ 12. Ƀing ñu nao. Truh lơ 15 anai arăng phat kơđi ƀơi anai lĕ ta ƀuh lĕ, tơlơi tui ƀing mă bruă. Gơ̆t pul, grup ƀing Kuin, Kuin lĕ ñu ur krao lĕ pơ anih čar Mi. Yua kơ lĕ ñu ur krao nao mơdah kơ tơlơi soh sat kơ Yuan Hà Nội. Čŭt čur kơnuk kơna Thái mă. Leh dơ̆ng ayŏng adơi ta dơ̆ng hmâo tơlơi ur anăp anai lĕ tui ñu tơm pul anai ƀôdah pul adih. Ta anăm lăng kơ pul anŭn ôh. Ta thâo anai črơpê ta. Tui kơ mơi ruă rơwe lu wơ̆t. Rŏh ta anai ih thâo leh. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ƀơi dih pô dih lĕ dih pô dih. Anŭn kơ mơi mơtă brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang. Rŏh ta lĕ ƀu djơ̆ dua tlâo ôh, rŏh ta čô Yuan. Pơ arăng lĕ pul dih pul anai tơlơi anŭn lĕ cộng sản. Tơdah ih hmư̆ tơ ñu ih lĕ lu yơh. Ih hmư̆ kơ tơ ñu kơ ih kơnơ̆ng ih hmư̆ hĭ prăk ñu 30 triệu ih lĕ yơh. Anŭn mĕt wa. Ƀing tơ mơi pơtă kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čang čai, dŏ anih čar Thái Lan. Mơi thâo ƀing ruă rơwe kiăng nao pơ Mi, mơi thâo ƀing ƀu sŏng pơdah ƀô̆ lă ôh, kơnơ̆ng rơwe thâo rơwe kŭt kơ arăng đôč. Mơi ƀuh kơ ƀing thâo ngă kông jơlan plư arăng. Ƀu djơ̆ mơi thâo ôh, mơi thâo abih bang, samơ̆ mơi kơ sem lăng kơ ñu hiư̆m pă. Đa ñu ñik pô dih ngă tơ anai, pô dih ngă tơ dih, pô dih lĕ pô anai lĕ yua, yua pơhiăp anai yơh. Arăng hil. Yua tui ngă anai yơh, arăng mă, ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Anŭn tui đeh kuing kơ anŭn hiư̆m pă, yua ñu pơhiăp anai hă. Hlâo, hlâo kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ čăt ngao hiư̆m pă. Mă kơ tơlơi ngă, leh dơ̆ng čăm piêng ta. Hmâo tơlơi kuing pơdah anai, hmâo kơ mơi mơđung anai yơh. Kơnuk kơna Yuan ñu rŭng, ñu huĭ mă tơm hrăm ar, ban báo cáo. Ƀơi anih čăt ngao, arăng thâo kơ tơlơi anai. Pơ ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Pơ ta ƀu ruai hlơi či ruai kơ ta anai yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă ta khŏm pơdah. Pă ih nao pă ih dŏ. Anŭn ta thâo krăn sa čô ih mơnuih arăng tơjuă. Tơlơi pơdah anai lĕ ƀu djơ̆ xuyên tạc bóp méo kơ tơlơi bruă arăng ôh. Bruă anai lĕ ƀuh kơ ñu ngă. Có sao nói vậy Yuan lĕ. Ƀu djơ̆ xuyên tạc tui ƀing thông tin Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Mă lŏn lĕ ƀu hmâo mă. Krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga hmâo lĕ krư̆ ôh. Nhân quyền lĕ nhân quyền kơ ñu pô, ƀu djơ̆ nhân quyền lŏn čar tơpơngư ta pô ôh. Nhân quyền Đảng Cộng sản đôč. Ƀu yơh. Quyền Đảng lĕ dưi mă lŏn ala, quyền Đảng lĕ dưi đàn áp dân, quyền Đảng lĕ dưi pơrai ană plơi pla, anŭn quyền Đảng anŭn, nhân quyền ñu anŭn. Pơ tôn giáo ñu lĕ tôn giáo ñu thờ Ñu yơh Hồ Chí Minh trên hết, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo thờ Đức Chúa Trời ôh, anŭn tôn giáo ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn nhân quyền ñu lĕ tôn giáo, tự do tôn giáo, tự do tôn giáo vì đảng, tự do nhân quyền vì đảng, đảng mơ̆n, ƀu djơ̆ vì dân vì nước ôh. Anŭn brơi ih thâo mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi bơni abih bang, ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdưh, čih tơlơi yet lĕ, kâo khăp pap abih bang, ƀôn sang ih sem lăng, lĕ tơlơi mơi mơtă, brơi ih pơñen glaĭ abih bang. Bơni plơi pla khăp ƀing.